Parparit ko nga handang agkuang ang kitaan tayo man. Okay, nagdaiban kakabsat mga kaibigan. Oh. Damanin. Okay. Yan, nagdive manin mga kaibigan. Ubeng, oh, patalikod. Oh. Oh my God, ang galing talaga. Oh, nalaing. Oh, naglalaing da kakabsat. Iti babarito, iti madungan dam. Kasi tagadtoy da kakabsat. Nalalaing da ngaglangoy ditoy kakabsat. Oray pay no ubing da pay, amudan nga talaga. Tangamin na taga itoy da gamin dagitoy ubing. Siyempre, bigat malam nga dada ditoy nga aglangoy-langoy. Siyempre, nalaingdan nga aglangoy dagitoy. So nga awan unay iti pagdanangan dan no kastoy nga pagtapwakan da kakabsat so ti dalan pa iti lugan da kakabsat in game. So thank you very much kada kay amin mga kaibigan kapatid. Luzon, Visayas, in Mindanao.